Biologie la coro estas nur muskolo kiu pumpas sangon tra la corpo, sed gi ciam havis specialan signifon. En la epoko de la faraonoj, Egiptoj vidis la coron kiel la sidejon de la animo. Gi estis pesata ĉe la tribunalo de la mortintoj kaj estis konsiderata atestanto de la vivo de la mortinto. Se gi estis en ekvilibro kun la plumo, la simbolo de Maat, la dio de justeco, la homo estis bona kaj meritis je postvivo. Oni pene mumiigis la coron por postere meti gin en la kadavron. La aliaj organoj kaj la cerbo aliflanke estis konsiderataj sen valoraj. Ankaŭ en antikva Grekio kelkaj fakuloj alkroĉiĝis al la ideo, ke la koro estas la sidejo de la animo kaj menso. Sed la organizo havis konkuradon. Alkmeono el Krotono malkovris ĉe mortintaj bestoj, ke la sensorganoj estas konektitaj al la cerbo per nervoj kaj atestis la dominan rolon pri tio. Ankaŭ Hipokrato poste konvinkiĝis de tiu opinio. Aliflanke, por Aristotelo, la koro estis la organo de la animo. La greka kuracisto Galeno de Pergamo poste rigardis la koron kiel specon de forno kiu altiras, varmigas kaj kondukas la sangfluon transportitan de la hepato. Dum la dexesa jarcento, la koro daure estis la fokuso de scienco. Leonardo el Vinci jam priskribis la organon de la kadavroj kiujn li dissekcis kiel specon de pumpilo. Cilasta estis finfine konfirmita fare de la angla kuracisto William Harvey en 1620. Usante bestain experimentoin li montris ke la koro movas sangon tra la korpo kiel pumpilo. Gi estis konsiderita kiel la origino kaj fonto. La sango cirkulado estis malkovrita. Rerigardante, ĉi tio estis la komenco de moderna koresploro. Gravas por ni tiu ĉi speciala organo. Gi ne estas nur la motoro de nia vivo, sed ankaŭ komunikas kun nia cerbo per la vegeta nerva sistemo. Konstanta mensa streso kiel granda funebro povas eĉ damaĝi nian koron fizike. La maldekstra ventriklo mallarĝiĝas kaj aspektas kiel bulba argila ŝipo uzata de japanoj por kapti kalmarojn. La Takotsuba-sindromo, nomita laŭ ĝi, kaŭzas simptomojn similajn al tiuj de koratako.